nyei story wuov. The real story aqv. Ok, yie zorqv cuotv hnyouv sienx Tin-Hungh se weic laaix yie gorngv ndau wuov, yie duqv zipv ninh, yie duqv laengz caux ninh gorngv, gorngv yie, ninh tengx yie zoux duqv bun yie kuh yiem, bun yie hnyouv longx, bun yie kuh yiem nor, yie gengh sienx ninh, yie ngaengc waac caux ninh. Naaiv maaih norm hnoi, yie mbuo yiem naaiv njiec yie California nziaauc oc, nyei, mingh nziaauc mingh maengx maaih nyaanh nyei oc. Maaic cingx daaih zinh mingh mi'aqv, liuz nzuonx nzuonx maengx gaengh maaih nyaanh aqv, zuqc maaic deix dienh gong. Maaic dienh gong liuz nor, yie mbuo nyiex zuqc COVID-19 daaih liuz nzuonx hnoi. Liuz mingh buangh morz janx mv bun bieqc hungh morz, yiem ga'nyiec gengh ka'lau duqv. Liuz janx naaic liuz yie mbuo gorngv, gorngv yie mbuo baengc bun muangx liuz aqv, nzuonx hnoi ninh mbuo heuc mbuo nzuonx. And next day liuz aeqv, aengx heuc mbuo daaih buangh ninh mbuo, buangh ninh mbuo seix mangc ninh gorngv, ov, maaih COVID, maaih ndau wuov COVID nyei liuz, nzuonx hnoi ninh mbuo heuc mbuo mv dungx mingh wuov hungh jaa nyei dorngx, mv dungx mingh ตลาด, heuc mbuo yiem dingc mbuo nyei, yiem haaix, yiem haaix ndau yiem dingc wuov. Liuz nor yiem dingc aqv, mv maaih, yie mbuo mv maaih haaix nyungc ndie nyanc. Taux la'nor yaac mv maaih, mv zeiz yiem wuov mungh hlen, yiem faaux jiex village ndorngx, yiem wuov jiex lomc wuov, lengh. Liuz nor hnamv camv nyei, nzauh nyei. Yie mbuo i hmuangv liuz nor butv baengc daaih, baengc faaux sin daaih, nzuonx hnoi nor mv haih fungc zoux. Meih mangc yie, mangc meih, mangc gaax haaix dauh, haaix dauh daic ndaangc norm ziangh hoc. Yie mbuo gorngv, ok, yie mbuo gengh gorngv, ok, gengh gorngv zien waac. Ok, mv nzunc hnoi mbuo duqv daic norm baengc aqv. Mbuo buatc cuotv TV gorngv da'nyeic buatc janx haaix dauh benx haaix dauh benx, buatc ninh mbuo daic hnoi hnoi daic, mv nzunc hnoi taux mbuo, mbuo i hmuangv mangc gaax haaix dauh daic ndaangc. Fai haaix dauh daic ndaangc, haaix dauh duqv njien-youh. Ok, ziangx mi'aqv, gong nzengc mi'aqv. Liuz dongh nqa'haav laai wuov dauh ninh maaih jienv baengc naaic, korv-lienh camv nyei. Liuz mangc gaax haaix dauh maengc ga'nyouh nor, nzengc za'eix aqv. Yie daux gaux Tin-Hungh. Yie daux gaux Tin-Hungh, yie tov Tin-Hungh tengx yie. Liuz wuov haih duqv nyei nziez maac. Yie gorngv zaqc, yie mv zeiz bingx haaix dauh ih hnoi, yie gorngv zaqc nyei nziez maac mangc gaax dien in, ninh mbuo siou daaih zoux ndie. Liuz naaic yie tov ninh mbuo maaiz mbuo deix nyaanh ninh mbuo, liuz ninh mbuo bun yie daaih liuz nzunc hnoi, yie mbuo peux daaih hopv yietc nzunc, peux deix dien an jienv jorngc ndoqv jorngv faix lomh naaiv dongh ninh mbuo hopv diuv laaix wuov. Liuz zouv wuom mbueix dox jienv liuz, zorqv naaic in an jienv, ziemx ninh zuoqc mau longx daaih hopv, i hmuangv yietc daaih hopv deix. Caux jienv nyei wuov maaih dauh youz, ninh wuov nyei auv nyei nziex nyei m'jangc dorn, ninh yaac duqv, ninh mbuo i hmuangv duqv nyei, ninh auv nzuonx wuov ngaanc biauv mi'aqv, bingx wuov ngaanc biauv mi'aqv. Liuz zengc yie mbuo buo dauh lov yiem naaic lengh. Liuz yie mbuo hopv buo อาทิตย์ muonz-muonz hopv, daux gaux Tin-Hungh hopv ndaangc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mv diuh ndie naaiv in naaiv se Tin-Hungh zeix ziangx daaih bun mbuo. Ih zanc mbuo daaih zoux ndie, ih hnoi yie longc ninh zoux ndie, yie tov Tin-Hungh zoux ndie-sai, yie daaih goux bun yie, bun yie hopv liuz mv deix in, bun yie mv benx hnangv mienh zorc guaix, yie hopv liuz bun yie longx. Yie hopv buo norm อาทิตย์, hopv buo norm อาทิตย์ orqc. Liuz naaiv za'gengh mv gorngv muonz-muonz, muonz-muonz dien dien hopv buo norm อาทิตย์ liuz, yie mbuo nyei baengc naaic se mv ndongc haaix hniev. Liuz jiex liuz naaic liuz maaih norm hnoi lungh duih mbiungc njiec daaih, gu'nguaaic naaiv ndo wuov denv naaic ninh corng nyei denv nyei ninh zuqc deix wuom yiem naaic, benx daauh gorngv nyei mbiungc, daaih wuom nzang wuom nzengc nyei. Liuz ndorm sin naaic yaac pitv nzaang nor, yie jangx zuqc mangc, ih, naaiv maaih wuom yiem naaic gu'nguaaic. Liuz nor yie gorngv, yie zorqv wuom dox cuotv daaih, dox cuotv daaih naaic, yie gorngv wuom nzengc nyei niaa, yaac yie jangx zuqc gorngv, yie naaiv lungh zaangc nyei wuom naaiv Tin-Hungh bun yie nzaaux sin dongh ih hnoi saah nor ni. Liuz yie zorqv wuom zaangh, yie yaac ganh maaih hnyouv daaih jangx taux gorngv yie zaangh jienv deix wuom naaic, yie an jienv yie zoux nyungc baav jauv. Donv jienv liuz yie jangx zuqc yie mbuox auv jiez sin daaih yie seix zorqv deix wuom liuz yie daux gaux Tin-Hungh liuz yie daaih nzaaux sin mangc gaax. Liuz nor, yie heuc auv jiez sin daaih liuz, mba'hnoi cuotv mbiaangc wuov geh nzatc siqv wuov liuz, yie bouc jienv bun wuom huin jienv bun mba'hnoi cuotv maengx. Liuz yie jienv m'zing yie tov Tin-Hungh njiec daaih njoux yie. Ih hnoi yie nzaaux mv bun wuom naaiv ninh nyei wuom. Deix gorngv zaqc nzengc. Yie nzaaux mv bun wuom naaiv ninh nyei wuom, ninh daaih bun yie nzaaux sin, bun yie ih hnoi jiex liuz bun yie baengc ndutv, bun yie nzuonx taux biauv, bun yie i hmuangv cuotv maengc, zingh maengc. Liuz, yie daux gaux mbuox tong ninh liuz, yie zorqv zeiv daaih ziemx deix wuom daaih, yiem nyei nqorngv sortv dorngx ziouc nyei, caux jienv nyei auv yiem wuov zoux liuz. Liuz nyei dauh youz ninh yiem huaav ninh mingh uix jai, bieqc taux naaic ninh naaic gaax yie naaic, meih zoux haaix nyungc deix wuom naaic? Yie gorngv mbuox ninh naaic, ndau wuov Jaise's wuom aqv. Ninh gorngv, yaauc niaa, hopv orqc nor. Ninh gorngv, hopv orqc. Yie gorngv, o, hopv duqv nyei, naaiv nzengc nyei. Ninh ziouc, ninh yaac mv guangc nyei, ninh yie duqv mingh nzaaux zaux nor. Ninh zuqc jienv mingh taux huaav ninh nyei sic bung wuov naaic, wuom donv buangv nzengc wuov. Wuom-gorngv wuom-jaang nyungc donv nzoih korqv an nzoih wuov, ninh mv zuqc hnyungv nongc wuov deix nzaaux ninh nyei zaux, ninh nongc aqv, wuom naaic nzaaux ninh nyei zaux. Nzaaux liuz zaux ninh mingh mi'aqv, dorh jienv mingh mi'aqv. Mv gorngv haaix nyungc mingh mi'aqv. Liuz yie zorqv norm zorqv naaiv hnamv, yie, naaic work bun yie nyei fai, fai se maaih nyungc baav zuqc bun yie buatc nyei fai ni naaic, yie ganh haiz jangx yiem nyei hnyouv. Liuz nor, yie buoqv mbiaatc nyei, yie buoqv liuz mbiaatc liuz yietv guin nqaang bieqc, yietv bieqc gaengh nor, mv bung naaiv ninh maaih hnangv nor naaiv hmuangx nyei, hmuangx nyei naaiv liuz nor, gu'nyuoz mbaeqc nyei dongh ih zanc nyungc naaiv window ndie njang nyungc naaiv gu'nyuoz maengx liuz gu'nyuoz naaiv nor gomv jienv hmuangx nyei. Yie huin mangc yie nyei m'zing naaiv buatc Yesu nanv jienv diuh biaav hnangv ninh zunc yungh nor, yiem naaic, norm fangx yiem naaic. Liuz yangh yietv mangc nzunc longx nyei liuz mv buatc mi'aqv. Liuz nor yie zorqv norm fangx jangx jienv yiem nyei hnyouv, liuz mv haih la'kuqv yietc dangh. Liuz nor yiem naaic daaih aqv, i hnoi nyei auv ninh jiez sin lungh ndorm jiez sin zouv ga'naaiv nyanc duqv. Yaac liuz yie mv nangc zuqc nzauh aqv, yie yaac haiz longx jienv henv jienv faaux aqv. Ndaangc buo อาทิตย์ naaic yie mbuo daaih mv haih work mbu'ziex lorqc. Liuz yiem after naaic liuz nor yie mbuo okay, yeah, after naaic yie daux gaux deix wuom bouh jienv naaic yie heuc liuz yie dorh deix wuom daaih nzaaux liuz nyei sin liuz, after naaic liuz yietc hnoi jiex i hnoi nyei auv ndorm 4 โมง ninh gorngv ninh hnyouv sie nor nyanc hnaangx ninh ganh jiez sin nyanc hnaangx, ninh ganh lorz ga'naaiv zopv ninh nyanc. Before naaic naaic yie zuqc zouv daaih dorh hnaangx zuqv uix ninh. Yie mbuo nzengc za'eix nyei aqv. Liuz nor yie se longc Tin-Hungh tengx yie liuz aqv, yie jorm hnyouv haic bun ninh. Yie hiuv duqv gorngv ninh tengx duqv yie nyei mv nzunc aqv. Zien jaa mbuo mv hiuv mv baac mbuo mangc mv buatc yaac zuqc hnyouv ndau naaic doix norm ziangh hoc yie yaac longx nyei faaux, yie yaac za'gengh zoux hnangv naaic liuz nor, yie gengh work bun yie nyei liuz yie gengh buangv hnyouv buangv eix nyei, nyei hnyouv buangv nzengc, zorqv bun nzengc bun ninh. Yie daaih aamen caux ninh liuz hnoi, yie naaic daaih liuz aqv, yie mbuo nqa'haav nzuonx biauv longx nzengc aqv, njiec taux Anchorage mingh test yaac mv maaih. Everything clear nzengc aqv, complete nzengc aqv, longx nzengc aqv. Liuz aengx jiex daaih maaih camv kang nyei, maaih kang, yie mbuo mingh ndamv mbiauz naaiv fu'dorngh gorx nyei biauv, jiex Salaa wuov, Fritz Creek wuov. Liuz buangh zuqc janx ndortv wuom daic mingh, zoux haeqv zuqc yie mbuo. Liuz nor auv ninh ndortv hnyouv nzengc aqv. Liuz ninh gorngv nzuonx taux biauv ninh gorngv ninh lorz zeiv daaih mingh lorz mienh tengx ninh siou heiv. Siou heiv. Yie gorngv, siou maah, yie tengx meih siou maah. Liuz yie mbuox ninh zuoqc jienv, liuz yie tengx ninh baav jienv m'nqorngv, liuz mbuox ninh jienv yiem m'zing liuz yie tengx ninh daux gaux, yie mbuox i hmuangv daux gaux. Mangc jienv norm dorngx naaic, jangx jienv norm dorngx naaic, mbuox ninh jangx jienv meih buatc hnangv nor meih jangx jienv, meih jangx jienv yie gorngv meih gan jienv gorngv naaic, yie gorngv ninh, ninh gan jienv yie gorngv jienv ninh. Liuz aqv, nzunc hnoi zoux yietc nzunc hnangv. Mv haiz ninh gorngv ninh gamh nziex, complete mi'aqv. Liuz ziouc mv gaengh nzengc, ziouc mv gaengh sienx, aengx maaih. Yie aav lamh mingh ndiev da'nyeic nzunc California mingh nziaauc. Ba'li muonz yie mingh liuz, nziouv nyei hitv auv zong fu'faav dongz mi'aqv. Ninh dorh yietc norm nyei truck mingh gormx fu'faav dongz, ninh daaih, yie mingh taux wuov ninh daaih faaux nyei nyiemv lorqc. Mv baac yie mv haiz hnangv haaix nor bun ninh, yie haiz yie maaih qaqv nyei. Yie haiz yie maaih qaqv nyei, don't worry. Teux ตำรวจ tor nzunc biauv, call ตำรวจ daaih. ตำรวจ daaih liuz report jienv, ตำรวจ mv hec joux ninh, mv gorngv nyungc hnyouv, mangc saux ninh gorngv saux mv waaic lorqc, maaih cie waaic hnangv. Lorz tov mingh tor nzunc daaih. Janx yietc joux yaac mv hemx ninh, yietc nyungc yaac mv zoux bun ninh. Liuz fiuv nduqc nduqc kuaaiv zeiv wuov gorngv ninh ca'bouc, jauv mbiaangc ca'bouc hnangv, aengx se hnangv report zuqc DMV wuov hnangv ziangx mi'aqv. Liuz nzunc daaih liuz nor, yie muonz yie oix mingh ndiev la'kuqv. Zuqc hnoi nor, nqa'haav hmuangx deix yie mingh aqv, yie mingh taux ndiev airport liuz yie mv jangx zuqc nor, yie ziouc aengx yiem wuov daux gaux. Yie zoux ziangx nyei jauv nzengc, yie wuov aengx daux gaux, daux gaux weic jienv ninh, bun ninh mv dungx maaih haaix nyungc ging borqc bun ninh, haeqv ninh, ninh buoz njormh fai nor fai ninh daamv faix. Liuz yie daux gaux yietc nzunc hnangv, liuz yie mingh yaac nongx nyei, nzuonx daaih yaac longx nyei, yaac mv haiz ninh gorngv taux gorngv ninh zong liuz cien ninh maiv dorh ninh aengx lorz zeiv dieh nzunc, mv haiz ninh gorngv, yaac mv haiz gorngv lorz zeiv. Liuz nor, yie yaac sienx naaic yietc kang. Liuz aengx maaih kang, maaih kang i gatc ndoqv. Hnoi ninh hnoi naaiv, ndau wuov youh diex ndortv naaiv nzuonx mingh hitv ga'ngongh liuz, ninh mbuo yietc zungv mienh aah, dauh dauh naaic Tin-Hungh mienh. Yie ganh yangh loz jauv mienh hnangv, ok. Liuz yie bieqc mingh caux jienv ninh mbuo liuz naaic, mv duqv nziex maaih Saadaan ninh mbuo zoux daaih seix yie fai haaix nor fai maaih test yie fai, ok, yie mv hiuv. Mingh yietc gau mbuo naaic, mbuo buonv orv mienh paaix ngongh paaix njaih gengh gau, mv guaih ndon jiex naaiv, ngongh nzunc naaic hlo naaic mbuo hnangv mingh nduqc aqv nzuqc gatv mbuo buoz-ndoqv naaic mv benx haaix nyungc oc. Gorn lauh nyei buoz-ndoqv naaiv maengx maengx nyei, ndoqv waan naetv jienv liuz maeqv guangc, nduqc nzien yaac waan an jienv, nzien yaac waan jienv, nzien yaac liuz nziaamv mv haih dingh. Liuz nor, hiaangv ziangx yietc dauh ngongh nzuonx taux biauv daaih liuz, mbuox cuotv nyei nziez maac ninh, mv baac maaih deix dien nduov in, ninh mbuo zoux daaih hietv paix lorz haaix nyei wuov aengx zoux ndie. Liuz ninh lorz deix dien daaih tiex nzaatc jienv liuz, daaih nziuv daaih nziuv nyei mun daaih, zorqv bandage naetv nongx nzengc nongx, dangh hnangv lunc mi'aqv, maiv haih jienv, nziaamv maiv haih dingh. Maiv haih dingh liuz nor, ninh mbuo nyei dorh mbuo ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, nyei nziez maac ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Liuz nor ninh mbuo aengx bieqc daaih tengx yie daux gaux. Daux gaux baac ih zanc jiex hnangv ninh dingh aqv. Dieh nzunc naetv jienv bandage ninh mv maaih, mv ndunh aqv, mv ndunh aqv. Nor yie haiz gengh nduov, seix yie camv nzunc aqv, yie gengh haiz longx hnyouv haic nyei wuov. Liuz zoux hnyouv naaic yie ganh haiz yie ganh maaih qaqv nyei wuov nyungc naaic leiz yie mv gamh nziex. Mv gunv ninh gatv nyei ndutv nyei mv baac maeqv za'guangc taux haaix ngongh mbuoqc za'guangc huaav yie mv gamh nziex ninh hnangv nor baac wuov. Yie zoux ndongc naaic nyei wuov. Liuz nyei waac dauh se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Maaih deix benx muangx mv benx muangx, gorngv daaih yaauc mv yaauc, zuiz nyei jauv yaac maaih nyei liuz naaic, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun. Laengz zingh. Ok, amen, amen. Longx nyaam nyei maaih deix fai? Ok. Longx nyaam nyei dien leiz-baaix oc. Ok, yie gorngv deix oc. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux, mv zeiz longc haih gorngv mbiaangc fai mv haih gorngv mbiaangc oc. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo hiuv duqv loz naaic, mv gaengh sienx Tin-Hungh zeiz hnangv. Ninh taux Tin-Hungh gorngv dongh ninh qiemx zuqc nyei, liuz nor Tin-Hungh dau. Zeiz nyei hnangv. Hnangv naaic mbuo daux gaux mv mbiaangc deix mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo zaqc Tin-Hungh dongh mbuo qiemx nyei, liuz Tin-Hungh haih longc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic daaih tengx mbuo ni. Dongh ninh ganh hnamv nyei za'eix yaac tengx mv duqv, mv baac Tin-Hungh ganh bun nyungc za'eix daaih, bun ninh buatc deix wuom daaih longc gengh tengx duqv ninh nyei. Tin-Hungh naaic haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Diuh hnoi mbuo duqv nyei jauv naaic mv hnangv loz duqv oc, mv baac ganh nyungc deix, mv baac dauh dauh naaic duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic nyei oc. Aamen. Liuz nor ih hnoi yie laengz zingh haic, yie gorngv deix ndaangc bun fin-saeng zunh doz oc. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mv gunv mbuo yiem haaix norm saengv fai haaix norm deic-bung fai, mbuo dongh wuov norm jiu-baang, dongh wuov buonc mienh, liuz mbuo dongh nyungc fu-sux Tin-Hungh, dongh wuov dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Liuz aqv, fin-saeng mbuo, ndau dorngh gorx mbuo, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux bou, liuz aeqv, dorh duqv loz mbuo, loz nyaam mbuo daaih sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo caux jienv longx hnyouv. Aav dangh fin-saeng aengx tengx loz mbuo jiex wuom nyei leiz caux jienv a'hneiv. Mv gunv ninh mbuo yiem Portland fin-saeng fai yiem haaix ndau fai yietc zungv dongh norm jiu-baang, aamen nyei fai? Nor ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh longc mbuo mv fih hnangv. Maaih deix njang hnoi Tin-Hungh heuc mbuo paaiv mingh ganh norm saengv ganh norm mungv zoux Ziouv nyei gong, dorh mienh sienx Yesu fai tengx mienh fai naaic mbuo mv hiuv, mv baac da'hnangv Tin-Hungh longc fin-saeng mbuo caux dorngh gorx mbuo naaiv, ninh mbuo yiem wuov oix zuqc daaih naaiv naaic zoux haaix nyungc? Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih. Mv zeiz ninh mbuo daaih, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mingh haaix ndau naaic Tin-Hungh paaiv mbuo mingh, aamen. Liuz nor Tin-Hungh mv paaiv mbuo nor, mbuo mienh muoz oc, mv duqv mingh lorqc. Oix mingh gorngv mv baac mv duqv taux oc. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh nor, cingx daaih jaaix yaac fin-saeng mbuo oix zuqc maaiz daaih aqv. Aeqv, mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv loz mbuo, loz nyaam mbuo oc. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo maaih nyungc hnamv ni. Ninh mbuo yiem ganh norm saengv mv baac mbuo daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv naaic, ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv zinh nyaanh, guangc jienv ninh mbuo nyei nyungc daaih tengx mbuo. Liuz mbuo Yesu mienh aah, mbuo zuqc laanh hnangv nor tengx laanh, jangx jienv duqv la'kuqv mbuo laanh tengx laanh oc. Mv gunv gorngv yiem haaix norm jiu-baang, haaix norm dorngx, mbuo dongh wuov biauv mienh, dongh wuov nyungc sienx. Yie aengx gorngv deix oc, nduov, yie oix tov mbuo jangx taux laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo maaih wuov sai-baeqv, nduov nyei, San Fin fai wuov oc, ninh bieqc morz kouv gau buangh zuqc COVID-19 hnangv jang loz gorngv nor, mv baac mbuo daux gaux weic wuov sai-baeqv. Ih hnoi ninh nduov nyei daaih duqv leiz-baaix aqv nor, tov souv jiez sin oc. Sai-baeqv, yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh. Mbaaix buoz zien Tin-Hungh, aamen. Laengz zingh oc. Nduov nyei yie mbuo daux gaux weic sai-baeqv sai-juoh mbuo nyei hiuv duqv gorngv oix duqv meih cuotv morz aqv nor, gengh cuotv daaih nor, Ziouv gengh longx haic oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo tov ninh mbuo fongc horc nyei cuotv daux gaux fongc horc liuz, aav dangh mbuo bun wuov Leiz Yauh Fuqv fin-saeng yiem Portland daaih tov ninh dorh Ging-Sou bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv haiz kuv fienx oc. Ok, laengz zingh oc. Naaiv laengz zingh.